You are waiting to be connected to the extension requested. Aset, buongiorno. Sì, buongiorno. E ora mi no so un che de solito cata radeghi, ma par che ve se mesi d'acordo. Ieri sera, buongiorno, ieri sera ero drio pincionar col telecomando e son finì a vardar le Miss. Pronto? Sì. Eco, e ora i restà in tre, ghe n'era una de Roncade, avè fat vinzer quea de Roma, che ghe manca un boio, parché sveia no la è. Tu in che epoca vorresti essere nata? Nel 42, 1942, sì. Per vedere realmente la seconda guerra mondiale, visto che i libri parlano pagine e pagine, beh, la volevo vivere. E quea de Roncade è rivà seconda. E ora mi ghe digo na roba, molto tranquilamente, parle co quei de sora de ea. Se a sta pore tosa che è rivà seconda no ghe fè far sto ano o testimone de na mudanda, o dir el meteo, o far na fiction, de magari anca Regina Elisabetta che ghe piase a ea. Vorrei essere nata nel 1900 e vorrei essere la regina Elisabetta. O se no, prosimo ano, Miss Italia, mi parle co Luca e lo fè a Lignano. Va bene, grazie. No, eco, a l'à dita cosa? A me, ma parché a l'à dita va ben? Ah, bon, po. E ora se sen capì, ò dita Luca, Luca se à ciapà paura.